Takulandirani programu ya lero ya Cruise 5. Cruise 5 lero yafika ku mzinda wa Blantyre ndipo tabwera kuno kuti ticheze ndi a Enifa Chiwaya amene ambiri a inu mmangowadziwa ndi dzina lakuti Nanyoni. Ndakulandirani programu ya Cruise 5. Zikomo kwambiri. Ndakhoza kuti Nanyonitu. Kazika nikone a. Ananyoni? Eh. Nanyoni? Ananyoni? Eh, Ananyoni ndiye ndogwira ntchito tunyumba. Ayi. Ah, papo ndi a. Ananyoni. Kuka ananyoni anakula. Oh, anakula tsopano. Eh, Nanyoni. Poyamba anali Nanyoni, Eh. pano anakula tsopano. Eh, Pano anakula tikucheza tsopano. ndi Ananyoni. Mlendo wathu program ya Cruise 5. Ambiri amakudziwani chifukwa cha masewero amene mmachita makamaka pa MBC, sewero la timati pamajika, koma pamajika. ndikhupe mwachitanso maseweronso ena moyo mwanu. Eh, kwambiri pamajika. Tikuferanji. Komano kholo langa lenileni ndi Kwathu Drama Group. Kwathu Drama Group. Tikhala tikumva zambiri za nkhani imeneyo, koma poyamba tinangofuna tidziwe kuti ndiye kuti tiziti aenifa Chiwaya kapena Ananyoni? Ayi, tchulani mmene mungamasukire. Ndimaona ngati mwina mundikozanso Ananyoni. Ndikuona ngati zivuta. Chifukwa to ndikunena kuti Enifa Chiwaya sangadziwe yani. Eh, kwambiri samadziwa. Eti? Ngakhale kumene ndimakhalako. Amakuti Kunena kuti ndikufuna kwa Chiwaya. Sakupeza. Amazungulira. Koma kunena kuti kwa Ananyoni. Ndikufuna kwa Akuti Ananyoni. amakhala paseli apo. Eh. Basi zatheka zimene zikucheza ndi Ananyoni program ya Cruise 5. Kumudzi nkuti? Kumudzi kwathu ndi kumulanje. Oho. Kwa Chonde. Oho. Tiye Ntramanje. Kubadwa, kukulira? Kwa Chonde. Badwa. Nditafika zaka tiyerekeze kuti 7. Ndi pamene tinabwera m'Blantyre muno. Oho. Makolo amachita chani kwa Chonde? Makolo anga amangokhala. Kulima. Kulima apa ndi apo. Inunso ndiye kuti pamenepo iwe kakhasu kako size yako ndi Ah, koma ankatipusisa. Oho. Eh, nthawi imene ankatipusisa. Bwa? Nthawi imene ankati amuna ndi amene amapita kuti? Kumunda. Amapita kumunda. Inu muzikhala pa khomo. Ifeyo tikhale pa khomo tiziphika. Kuti anyamata akamabwera kumunda. Adzapeze phala litapsa. Adzapeze chakudya. Eh. Chibalo chimene amatipasa chinali chimene chocho. Iya, sina chibalo, amakukonderani. Ntchito limasiya masewera. Ah, chifukwa chinali chibalo, chifukwa ankanena zoona zoti ngati suphunzira. Ndiye kuti khasu zakalidziwira m'banja. Ndiye uzamva kuwawa. Afani ngati suphunzira. Khasu kalidziwira m'banja. Ukalidziwira m'banja, nanga ukati usaphunzire ukwati pati mwamuna wa pasukulu. Ayi. Ayi. Ndiye ngati suphunzira ukakwatira ndi mwamuna osaphunzira. Olima. Ndiye muzikakhala Muzikapita kumunda nonse ukoko. kumunda. Ndiye amakulimbikitsani maphunziro. Amatilimbikitsa. Koma mudapita inuyo ku sukuluko? Ku sukulu inavutirako chifukwa cha imfa. Chinachitika ndi chani, tatiuzani? Bambo anga anamwalira. Oho. Atamwalira bambo anga zonse zinasokonekera. Pepa, pepa. Ah, kenako ono ndi pamene titabwera mtawuni muno. Mtawuni muno ndinabwera chifukwa cha asisi anga. Asisi anga ndi amene ananditenga kubwera mtawuni muno. Iwo amakhala mtawuni momwe. Anakwatiwa mtawuni muno. Okay, chabwino. Ali ndikatengeka mwana kumudzi. Madala amwalira, amene ofuna ndikhale naye kuno. Ndikhale naye kuno. Okay. Zipitiriza. Then napitirizabe komabe zina zinthu zoona zoti nanga si sukulu chifukwa cha bambo anga anamwalira. Tinakhala ngati ndayilekezerabe pa njira. Then nakhala ngati ndayambiranso. Koma kuyambira kuja kunavutabe nanga si munthu ndakulano. Ndafika pa msinkho. Oh, limwamba mwathamangathamanga. Ayi, osakhala kuthamangathamanga ayi, komabe ndi makalasiwo kumene analili. Then nakhala ndi asisi anga mpaka na standard 8. Niwana karibu nafika siku wathamangathamanga. Ayi. Munalekezera klasi yanji? Ah, ineyo ndinene chilungamo. Ndinalekeza standard 8. Standard 8. Apa ndathana nazo, sindikupitirizaso yani. Tione kuti moyo utithandiza bwanji. Ndiye mlendo wathu mpologalamu lero ya Cruise 5, Ananyoni. Ambiri makuti ndi Ananyoni. Kapena kuti Nanyoni, pano anakula pano ndi Ananyoni. Koma dzina lenileni ndi Enifa Chiwaya. Mpologalamu ya Cruise 5 timakonda kuwapempha amene tikucheza nawo kuti asankhe nyimbo. Nyimbo amamvera? Nyimbo ndimamvera. Za mtundu wanji? Kwambiri ine ndinene kuti inde inayimbidwa kalekale. Komabe ineyo ndimayikumbukirabe. Ndipo ndimayikondabe mpaka na panopo. Nyimbo ya Nedi Mapira. Nyimbo za Nedi Mapira zimandisangalatsa mpaka na pano. I think tikhoza kuyamba ndi Ned Mapira, nyimbo ina iliyonse kapena pali a particular song imene Kwa mayikonda? Nedi Mapirako, Kaphirika Kwathu. Akuti Kaphirika Kwathu. Ine. Kakwachonde kuomoko kakuoneka mpulogalamu ya Cruise 5. Ndiye sukulu zaoneka kuti apapa I think sindipita nayo patsogolo, izizi ndiye zatikanika izi. Moyo unayenda bwanji tsopano? Basi, ndimakhala ndi asisangawo. Komano ndikukhala ndi asisangawo, basi ndi mmene zimakhala, ndimakhala nawo. Ndimakhala nawo. Koma kuti pamene panavuta kuti sukulu yodi yavutisisa, maziwa asikana. Zinalakwika. Zunguli zunguli, po mimba and amene Zinalakwika. Uyu ofunika yuna akankhazike pasi uyu akangotenga mimba basi muona kuti kuthamanga konseko. Zinalakwika basi. Sha. Nde chemwala analusa. Eh, kwambiri Anakhumudwa. Iwe zona. Ulala mwanga anakhumudwa. Pepa. Amene amandilipira so kamuzi wa sukulu yakale inali yolipira. Inde. Kuyambira standard 1. Yes. Iwe limakulipira school fees. Fees, Ukabwere ndi zimenezi? Ukabwera ndi izizi. Basi ino ndi pamene anati, "Sitikhalira limodzi." Bwerani kumudzi. Bwereraninso kumudzi. Iyayi. Ndi napitanso kumudzi, ukakhala kumene ujako, nakhalabe munthu ndazolowerano mtawuni. Pamenepo. Ndiye ndabwereranso kumudzi. Yosagwira. Zinali zovuta. Nditakhala chonchita, panapezekanso zokuti asisangaso wina ananditenga. Ndikumakhala nawo, abanja lalikulu. Ndikumakhala nawo, ndidakhala nawo basi, basi moyo nkumayenda, moyo nkumayenda ndithu. Inu kulipitsira nkhani, moyo kumayenda. Moyo nkumayenda basi. Kapena panabweranso winaso wachiwiri, bwana? Ayi. Ayi. Sanabwereso. Anangokhala uyo woyambayo. Anangokhala noyambayo. Tsopano kuti zikafike pomachita zisudzozi, kunali kuti mwayesera ntchito zina ndi zina zakanika, kapena kunankhala kuti I think ineyo ndilowere uku? Zinakhala bwanji pamenepo? Mmene zili kuti ine ndizifika koyamba zisudzo, chimene chinachitika, ndinalinso ndi boyfriend. Napeza boyfriend, napezeka zokuti ameneyoyo ndamanditenga nalo kundano kwathu drama group, ndamanditenga, eh? Ate ndikaone masewero. Ndena ngasi zinthu zoona zoti chipachiyambi ineyo ndimapanga uchechi, Sunday school, Sunday school ndili wang'ono. Ah? Mpaka na usukulu kuja ndimakumbukira ndili standard 7, panali pachitawira pamenepo. Nthawi imene ijayo timati tikamapita ku holiday ya Easter, timapanga kasewero. Kasewero. Pakuti tikupita ku holiday ya chani? Ya Easter. Ya Easter. Tikamapita ku holiday ya Christmas yetu, kubadwa kwa Mbuye, timapanganso masewero kupita. Then ndimakumbukira nthawi imeneyo inali holiday ya kuti tikupita ku Easter, ndeti kunapangidwa sewero. Sewerolo linali la kupachikidwa kwa Ambuye Yesu, eti? Yes. Ndi chimene chinachitika, napeza zoonazo kuti anyamata mklasimo ankakana kukhala mfumu Herodi. Ya, ine sindikwanisa. Sindikwanisa. Sindikwanisa, sindikwanisa. Ine nauza aphunzitsi kuti ine nditani? Ndikafumu Ine Herodi. ndikwanisa kukhala mfumu Tonali Herodi. mfumu Herodi inali yayimuna. Inali yayimuna, koma ine ndakapangana kukhala mfumu Herodi, ndiye Mfumu Herode wakazi. Then nazipachikirabe nditu kuti ndioneke kuti mfumu. Navala chanchani, chipewa chani, chichekete chanichani. Tinapangadi sewero lija, anthu koma samaziwa zoonazo kuti mfumu Herodi ni ndani. Ndi wakazi. Ndi wamkazi. Amaziwa ndikalasi yanga yokhayo kuti ndiye nifatu amene ali mfumu Herodi. Titangomaliza ndi timakavula, ndikubweranso, ndikutiyimikano kusogolo, ndikumazitchulano wekha: ine nali Ndine wakuti wakuti, wakuti, msewero mu nali wakuti, ine nali wakuti wakuti, msewero nali mwakuti. Ndanafika kwa ine kunali nalo series, ine ndine Nifa Chiwaya, musewero munali mfumu Herodi. Anthu osakhulupirira. Anthu anapukusa mutu maphunzitsi mmene amapangira muja uyuyu, mmene zinakhalira. Ndinapezeka zonazo kuti ah, kumakhaleti. Then Koma kanjere ndiye kuti kadzalidwa nthawi imeneyo kuti afiki ineyo izizi ndikhoza kukwanitsa. Tinene zoonana kuti kuzalidwa kunayambidwa apa ndidakali wang'ono ku Sunday school. Kumapanga timasewero. Kumapanga timasewero chani zimene zozo timazipanga ku Sunday school kuja. Mpaka nayi pamene mafika pa Herod tsopano. Uko ku Sunday school fe sindimagwirako part ya mfumu Herod. Kunalinso azangaso nawonso amene amapanga, komano ukuku ku seven kuti kwathu ku Sunday 7 ndimene kunasowa mfumu Herod. Herod ndilowa ine ndipanga ineyo zimenezi ndinapangadi. Ndimakumbukira chimene ndinalandira mphaso, anandipasa makope anali 10 zolembera nthawi imene imakhala mphatso yaikulu kwambiri. Kwambiri. Ukachita bwino amakupatsa makope. Amakupasa makope. Makope ndi anyuwani onunkhira. Mabobeni, 5, mapesulo, lula. Haya, bwera naso kunyumbani. Bwanji zimene ndawina pasewe. Ndali mfumu Herod. Mfumu Herod. Okay. Basi nde ndinakuwuzani zoti kuti ndiziyamba kukhala ngati kuti ndikukumbutsa chikale chija tsopano. Ndinali ndi boyfriend. Ndamanditenga ukakhala show ya kwathu ku French. Ndamanditenga umapita umene kuja. Makaonera ine ndikaona nditha kuchita atu izi. Ine nditha kuchita anthu chali chimwe chati mapanga bwanji. Nimapanga bwanji usiku. Chimodzimodzi. Nchimodzimodzi imene takhalira kuno anthu so nditha kuchita. Ndiye tinapitabe kangapo. Mzanga ayisakuziwa chimene ine ndikuganiza. Kenako ndinampanga ndinazo kuti akulu. Ineyo nditati ndikayambe nawo kuchita izozo. Sizingakhale bwino. Iye uche zinamunyasa. Ayi. Ayi, anthu amene amachita zimene zichazo. Kalero kuti ankayuza mawu kuti uhule. Pamenepo. Anthu amachita zimene zichazo ndi mahule amene aja. Ena aja ndi chamba, anthu achamba amowa. Inetu koma ndinkapanga izi mbuyomu. Koma sindikasusi masuta chamba. Sindimasomowa. Nde kuti koyamba koma mumvera. Choncho kupanga ndazampangaso kachiwiri. Wazandiyankhaso chimodzimodzi. Muchitaso kachitatu wazandiyankhaso chimodzimodzi. Kenako nazisiya. Koma nkumanditengabe umata mapita. Ine kumaona zoti ndikuluzabe kenakake basi. Ine ndikhoza kukhala apo ndikoroyo ndikhoza kuipanga ine. Kuchitira owa. Mina kuchita Easter jacket. Ine ndikhoza kupanga ine. Basi ndi soka ilo khandi mwayi wanga. Tinakhala ngati tasemphana. Una ngoti mwayi ndimenewo. Uyu asangandiletsenso kuti. Uyu ndese angandiletsenso. Tinakhala ngati tasemphana ndati iwe. Unkandilese zinthu zoti ndinkafuna ine. Ine ndikuti ndopite. Kodi ndingayambe bwanji kumene kuja kuti ndipiteko. Tsopano mayambidwe enu. Osadziwa ndipo okafunsa yemwe. Mayambidwe enu ndi amene anatani? Anavuta. Ndikayamba bwanji? Ndikangofika ngonkuja. Okakhala show ndipite. Ndiye ndikayitane ndikanene kuti ndifuna ndiyambe nawo. Ndiye ndinali ndi msanga. Msanga amene ana malemu Khumbuka Luwa. Amene anali msanga kwambiri kuchirobwe. Tinatengana siku limene lolo pita mtawuni tinkati tikayang'ane zina ndi zina napempha ndalama. Ndalowa mtawuni. Talowa mtawuni muja tikuyenda mmashopu muja. Kenako ndikumona malemu Augustine Mauwa. Amene amasewera mu Kwathu Drama Group. Ndinakuti munthu yoyo ndakhala ndikumufuna. Amachita masewero ucha ndinkakuwuza uja fika ndinzanga ine nkamuwuza. Ndikufuna izi. Ucha ndinkamukuwuza uja. Uyu amapanga naye musewero mujeni mu Kwathu Drama Group. Ndiye khumbuchana ndiye watani. Ndikuti iwe ndimafuna nditayamba nawe iwe ndati ayi. Khumbo mwayi wanga ndomwewu. Namusiya khumbo uja ndikunthamangira Augustine Mauwa. Panali pa Chibisa House. Nafika ndithu. Achimwene. Iwe chama anayima muli bwanji. Akuti tili bwino kaenda tili bwino. Ndati pepani. Kati ndalakwisa mundikhululukire. Suja mmapanga mu Kwathu Drama Group akuti ndineyo ndati zikomo kwambiri. Ineyo ndimafuna nditayamba nawo mu Kwathu Drama Group. Ndiye sindikuziwa zoti mayambidwe ake amakhala otani. Ndakuti, "Ah, mwachita bwino, mubwere, timakumana mmawa." Limene linali Lachiwiri, timakumana mawa. Ndiye mawalo mubwere, koma timakumana kumasana, timayamba 5 o'clock, timadikirira anthu ena aweruke muzintchito. Office. Timakumana kumiti kumene kuko. Ndatocha bwino. Ndiye nthawi imeneyoyo ndinali ndi chisisi cho chaumu. La natural imene. Ira nacho. Okay. Ndiye napezeka zoonazo kuti ndakumana ndi Augustine Mawoja, wandiuza zoti mawa ndikapezeke nthawi imene timachitira kuChichiri Secondary School. Ndi ndinapita duti. KuChichiri. Koma sisi linali lili la umwe. Lili umumu. Ndakumana ndi Augustine Mauwa mtawuni, sisi lili umu. Ine ndapita ku nyumba, mama wake siku lomwelo kuti madzulo ndikupita kujeni ku KuChichiri. KuChichiri, napita kukametesa sizili. Ngasi kuti akaone. Osaziwa. Napita kukalimeta sisilija, ndikubwera short hair. Ndikumapita kuja, napita kuja namba umaziwa chinthu ukachifuna, oyambirira kufika umayamba. Umakhala iweyo kuti ndidziona kuti kuda akumafika bwanji panopo. Ndi napita kumene kujako, ndi ndili mkati momwemo munabwera atsikana ena ake, timati Agnes, amakhala chawo ku Mpemba uko. Ndi panabwera wina, onse amene anabwerawo anali anyuwani. Koma kuti anayamba mwina papitabe milungu ingapo. Ndiye nkumafunsana pamene pachaba, "Ah, inu mumapanganso drama?" "Ah, eh." Nanga si ine mulendo? Ine ndamene ndimafunsana. "Ah, ine ndi mulendo." Mfananso nane ndizayambe kenakono, ndi pamene pamabwera ndani, Christopher Chiwalo. Ah, basi ndafika. Awawo afika nali asanayambe kukwera pa stage. Ndi makayikira. Kenako iye afika, abwera bwera anthu, tikuona Esther Cheketi, tikuona ena akubwera, afika pamene pachapo chosimpuka. Iye kenako no ine mtima ndafika inde, komabe sindikuupeza fika munthu amene ndinakumana naye mtawuni. Sanafike. Sanafike. Basi kenako akuti ati ndikalowe umu, ndakalowa kukakhala, kenako ndikumuona no Augustine zimene timanga ndozatani. Watsika kuti ah, I Zatsika think basi. ndili pamalo amene ndofikapo. Tili mkati momweme, kenako tikuonano abwana malemu a Charles Severi akulowa. Afika amene mujamu, tapemphera pemphera pemphere, basi kenakono ah, tikuona nkhope ya chilendo mu, ndi anazayima ndi Augustine Mawoja. Ndiuze nazo kuti mukuona nkhope ya chilendo, munthu uyu nakumana naye kuti nakumana naye zonda. Mtauni. Ndakuti ali ndi chidwi choti ata Ayambe nawo. Ayambe naye. So Augustine Mawoja nakasiya anandiona ndiso musisi. Ndi anandipanga, ndiye ndinachita kukampanga kuti ndine. Ndineyo iwe, ndakumana nawe dzulo. Sopano sister mwametaso. Mwametaso. Sisi ndimafuna ati zimene sisili chatu kuti makuti ndati, "Ah, sinimarani." Simadziwa. Sinimadziwa. Basi napezeka zona zoti iya panga pamwe ndi anani nazo kunazo kuti ife mugulu mwathu msumangulu wachisawa. Anzano awawe ena kutha miyezi 2. Sana pangekoyi. Sanapangepo, tikungoaona kuti ndizotheka kuti akakwera stage. Nthawi imeneyo kwathu ikuvuta. Tumakhala 3 months ukungophunzira, ukumangoona anzako kuti anzako ndiotani. Amapanga bwanji. Amapanga bwanji. Ndi basi pena kuyeseni, pena iyayi, muzikaonera, muzingoona mmene anzanu akupanga. Nde tinakhala tikupanga pena, koma Ambuye akalembalemba. Ndipo ndimamuyamika Mulungu pondipasa luso. Ine sinakhale 3 months. Ine nakhala 1.5 Months. Kenako basi nakuona pa list, imakhala list. Tinali, nimakumbukira zona zoti anthu anyuwani tinalipo 13. Ena ndinapeza, koma ndinapeza zona zoti akupita no ku field ali ndi show. Ndi amayitana list ya anthu opita. Wakuti, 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 wakuti ndi amene ali pa ulendo. Enano tizakumana nanu kuti ku French ngati show iko kama nthawi zambiri timamalizira French. Ndi anangoyamba kuyitana mayina aja, nazangona zina langa lata. Laphuma sha anditana. Ndinaona kuchedwa kuti ndikafike ku nyumba kukanena kuti kuti ndikanene ineyo. Zatheka. Tundikuchoka, zatheka. Zatheka. Napanga pamene paja mukakonzeke chanchani, play imene kukapangidwa. Ndimakumbukira yomwe ndinakayesedwa nawo ene inali Sugar Daddy. Sugar Daddy. Sugar Daddy nifazikapanga chani? Play imeneyo inali Sugar Daddy, ndipo inakayambira ku Mchinji. Tinachoka Blantyre kupita Mchinji. Iwe tukapanga play ya Sugar Daddy. Play imeneyoyo iweyo ukakhala mnzake wa Esther, amene ali Esther, malemu Esther Jekete. Jekete. Iwe ukakhala mnzake wa Esther. Estheryo ali ndi chibwenzi. Tine kuti Estheryo akufunidwa ndi chibwenzi. Sugar Daddy. Sugar, amene ali Sugar Daddy, munthu wamkulu. Sugar Daddy anali malemu Christopher Chiwalo. Iwe ukakhale mnzake wa ndani? Esther akumukana Christopher kuti yaye, akula ndi akulu amenewo, koma iweyo uzikamuyesesa kumpanga Esther uja kuti Avomere. amulole uyuyu mudyeko ndalama. Nato zikumwambira zikayenda. Zikatheka. Koma nde siku lonyamukalo titakumana, ayi, nalibe ni mantha kuti ayi, koma ndikakhonza. Zikatheka. Tinanyamuka ulendo Mchinji, kupita ku Mchinji. Nthawi yakwana, tadya ija, tatandani, nthawi ino yakwananu, holo yazaza. Fanzi. Ai, anthu onsewa azikandiyang'ana, ali asali ndi maso awiri awiri, azikandiyang'ana Azona ineyo. ine. Amwene. Kenako ndangoti, "Ah, Ambuye, ngatili ntchito yanga iyi, Ine nditani ndipanga. kodi?" Ndipanga. Ndichita ngati inuyo ndimuuza kuti iyi ndi ntchito yanga, ndipanga. Inayambika tata tata, nthawi ino yokuti ineyo ndipite. Ndi ndinalowa. Ndalowa, ndampanga Esther uja, mwakuti, Esther yayi, amwali chanchani, dzina lake ndangoliwa nthawi imeneyo kuti Lapasewero. Lapasewero. Iwo kuziwa iwo amene uja ndi dala kuti yayi, wamakobirachi, tizingomudyera. Then nayamba kumupanga Esther Muchuna. ku backstage, ndi amati akazandiyang'ana amazasuzumira, akazandiyang'ana kuzandipanga chonchi. Ali zikutheka. Zikutheka. Tata, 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 tata. Ndikatuluka, ndi bo aliyense ndikuonano aliyense Kusangalala, kusangalala. Zikutheka, yagwira nsewu. Ndalowa ine kwathu, ndalowa ine 1.5 months. Ndalowa 1.5. Kenako basi kubweranso kachiwiri, tatatatata, show inatha. Inatha, ndinaona anthu ndihaga, kutani, kutani kutani, azilipo. Yachiwiri sopano tinapitano kuti tinapita kuSalima, tikuchoka Mchinji tikupita Kupita Salima. Kusalima. Play yake yomweyo, ndiye ndinakaonjezera. Ah, moto tsopano, kasiwaloweza malayi zonse. Monteza. Sinjiro tendera bwino bwino. Itomato, anyezi, Zonse. chipwirikiti ta, nde pa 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 pa, kuiwunjikapo ta. Yatheka. Nyamuka mabwera, ndalama yomwe ndinalandira 99 kwacha. Kumene indalama tuto imene. Ali ndalama. Ina indalama tuto imene. Ah, ndinali ndalama. 99. Ndinagula atu zinthu. Osakwana ndi 100. Oh, ndimakumbukira asisangana ali odwala nthawi imeneyo, nagulira kaunjika tizovala tana. Eh? Ndinagula makala, ndinagula mbatatesi, anyezi, tomato, chanichani pamene. Kubwera ndi katundu pa Ah, ah, kubwera ndi katundu pakhomo. Wanthu imene asisanga amene kuku ni makako anali ochepetedwa. Adapanga Zasewera zija. Izizi. Kumene munapita kucha. Kuti ndi ntchito yeniyeni eti, ndati eni ntchito, fika nawonso ankaphwekeza kuti masewero. Kenakona tikapitanso choncho choncho, basi ino zinthu zotani kodi? Zagwira Zothe nsewu. Zagwira nsewu. Ndi mlendo wathu mpulogalamu lero ya Cruise 5 ya Enifa Chiwaya Ananyoni, ambiri madziwa ndi dzina limenelo. Akutero nkhani inayambira ku Kwathu Drama Group, koma asanafike kwathu, Herode wamkazi, ngati simunamuoneko, alipo lero kuvala chinkhanjo, koma udapo kutsekula mawu akupeka ngati a munthu wamkazi yawo. Tipumire nyimbo namba 2, ikhale yochokera kwa ndani? Tinachita nedi mapira poyamba. Ethel Kamwendo Banda, mmadziwana naye? Munakumanako naye? Nakumana naye, timakumana edi. Kuyamba kusi sitima timangoonana kuti mwakuti mwakuti. Koma tinazakumana naye siku linache kuAdra. Anali osangalala. Ine ndili ndi osangalala kuti ndakumana ndi oyimba, ndakumana ndi Efeso. Iye ali osangalala kuti ndakumana ndinanyoni. Ethel Kamwendo Banda mpulogalamu ya lero ya Cruise 5. Ino ndi Cruise 5, ndipo lero tikucheza ndi ananyoni Enifa Chiwaya, kutiuza mmene anayambira luso lochita zisudzo, kapena kuti masewero, kapena ena akuti madrama. Mutakhala mu Kwathu Drama Group, nthawi ina anadzakuonaninso munadzachita masewero ena ndi achina Isaac ndi Jacobo ndi ena osiyanasiyana. Tatiuzani kuti mwachitako masewero ndi magulu ati ndi ati kuno kumalawi? Ndachita ndi Isaac ndi Jacoboyo, komanso ndachita pa Tikuferanji. Kwambiriso kuti ndizitchuka kwambiri inali Tikuferanji. Nangasi anthu akuona, akukuona munthuwe. Pa wireless ndi ndimatchuka, koma kuti anthu samanditani? Samaona nkhope yako. Samaona Kodi munthu nkhope kuti akamayankhula munthu izizi amatani? Amatani? Anthu onsewo, ndikukumbukira nditalowa mu Kwathu muja, sinakhalenso nthawi yayitali, ndi pamene amazanditenga. Nthawi imeneyo nditapanga sewero la Mwantani Mwana. Ndinali mwana nthawi imeneyo. Ndinali kaoti ndinali mwana. Ndi sewero monso ndinali mwana, ndi napezeka zoona zokuti sindizowa zoti anamva bwanji, eh? Napezeka zoona zoti ananditenga a Charles Severe. Nthawi imeneyonso akugwira ntchito ku MBC. Ndi napita kumene kujako, anandiuza zoti ndikhale mwana pamajika, koma sikuti ndinali nanyoni, ayi. Ndinali mphwake wa nanyoni. Oho. Nanyoni anali wina? Nanyoni anali wina, malemu Janet Makuba. Ndi amene anali nanyoni, ndeni ndinazakhala mphwake wa Janet Magubayo. Mphwake wa nanyoni. Ndi tinachita sewero. Koma tinachita sewero lija, napezeka zoonazo kuti bambo anga amene ali anyoneti, malemu, anena kuti, "Ah, bwana, ndizanenabe." Eh? Anangonena kuti, "Ah, bwana, ndizanenabe za anthu awiri awa." Ine ndinakhumudwa. Ah, za anthu awiri, kuthandiza zoti sindinakwanise. Mene Nanga si akutero. Sana masule. Sana masule, anangoti ndizanenabe, kuthandiza zoti sindinakwanise. Akanayi kuyamba kuchita sewero pa wireless. Pa wireless. Chifukwa kuni Anditenga kukwathu. Ndabwera papa. Mwina ine za pa wireless zimene zandivuta. Mwina zandivutatu. Tapanga pa wireless paja. Mapeto ake tikumaliza, tamaliza, tikusazikana, chanichani, tionananso wiki yamawa. Ndizanenabe za awiri Bambo awa. akunazo kuti, "Ah, bwana, ndizanenabe za awiri awa." Nachokabe ukhumudwa kuti awayilesi ndendayitani? Yandikanika. Yandikanika. Nanyamuka kupita. Nditapita nakauza zisanga ndoti Khangati ukuko. Kangati ukuko. Siziyenda. Kumene kukundesi mbali yangayi, eti anyoneti anena eti zona zoti tizanenabe za awiri awa. Kenako ndikumvanso akundiyita nazo kuti, "Ah, tabwera wiki inayi." Ndi nazapitanso, tapita, tapangapanga basi. Anyoni aja ndi osadziwa zoona zoti anyoni aja anali atakambirana kale ndi bwana aja, ndiye azapange. Kenako bwana aja kunazo kuti amo mwina anthu mukhoza kudabwa zoti awa anayankhula mauna zoti tizapangabe, ndizanenabe izi. Nkhani yake ndiyoona zoti akumva kukoma akamapanga ndi uyu. Iwo mumtima mwawo akufuna atakhala kuti nanyoni akhale Akhale uyu, uyu akhale m'bale wake wa nanyoni. Mayiona mmene inakhalira. Ine, ah, kuti zinthu zikutero eti. Ndimene. Kunaliko kuti ndapangira bwino. Basi, ndiye tinakhala mapangano, mapanga ndimene sipano mumaonera muja, mumamvera muja. Mapanga, umapanga zabwinobwino zinthu tsopano. Apa ndiye ndayitani, ndayigwira. Yagwira nsewu. Basi. Nanyoni. Nanyoni ndi nanyoni basi. Timati kusika. Oloko kwathu tamagulupu kuja, nthawi zambiri ine sindimapasidwa mpa ojeni pati. Sindimapasidwa ayi. Komano amangoti, "Ah, Enifa, kodi Enifa inde tingamuyike pati?" Ta ukhale wakutokuti. Ah, basi, Enifa angokhala mkazi wanga. Chausi Mphuka amene Enifa basi angokhala mkazi wanga. Ndiye ndimati oh, mkazi bola inandiyika mucha. Ehe, bwana, ndaoneka nawo paucheni. Ndiye ndimati ikangobwera yangayo, ndiye ndimakayithira amene ndikukuwuzirani muja kuti Kumenya. Ndimathira mteza, ndimathira anyezi, kusakaniza sakaniza, ndikuchimenya. Timati kuphulisa bam. Kuti ulendo wina asadza Ulendo wina asadzazengereze. Play imakanika, amatha wina kudwala. Ndikunazo kuti ah, ndikamachoka umeja ndimazoza kuti ndimawawuzanso zoti ndasirika uku. Uje part yanga ija ndayisirika. Palibe wina amene angaitenge. Basi. Imeneyi. Ndiye ndikapamba akangoti wina wadwala, ah, kodi tipanga bwanji? Ah, enifa kapena apite apa paujera ali ayi. Ayi. Ayi, ndiye basi ayi, apapa pasachoke. Akhale pomwepa. Akhale pomwepa pamenepo. Patatenti tafunafuna ni wina wake Atsekereze apite kumene pamene koko. pachapo. Watsirika ukatero. Ndatsirika pamene pachapo. Sangatengenso wina roho Wina imeneyo. satenga, komanso sini imene isangayichonse. Ayi. Tasirika basi. Moyo ukakupatsa mwayi, osaseweretsa. Osaseweresa, ujangirire. Moyo ukakupatsa, akati amwene timafuna munthu achite izi, amene amachita izi palibe. Palibe. Tagwirizira mkono, upange ngati kuti moyo wako wonse wonse ukudalira pamene popo. Ngati posachedwa patena zapangaso play ina. Mu play mmene momwe nimachoka ineyo, nali wakuchikazi. Nimachoka ineyo ndi wina wake, mzathu wina wake amene ndimachita naye, singamutchule, ndimachita naye. Ndiye iyo chamapanga mapanga, kumabe mabwana chamati, ah, mabe uyuyu sakupasidwa eni pasakuyankhula kwambiri. Chanja ndati, ah, siningayankhule nanga si uyuyu ndo amene ali chani? Wankulu. Ali Ujeni. ali wankulu uno, malume wathu. Tati ngani katero ikapita uko choncho, ndiye siku lina iye uja anatanganidwa kuntchito. Apa patu ndiyivuta eni fadusa yekha. Ayi, ndine ndinachedwa. Inonso zozoti azinzangapangana kale zokuna zoti ndikukatenga part ija ndekha. Ndangofika, phuma lili kuno. Anthu ayamba kale kuvala. Enifa, iwetu ukupita wekha pa stage, ukatenga part ya ujeni, ukapanga wekha, supitanso ndi ujeni, ujeni kulibe. Ndati o, chabwino. Ndapita pamene pajapo, ndavalavala, ndapita pamene pa French. Menya. Kumenya. Menya, menya. Mene ndimazatuluka, Ali basi. Abwana athu amabeda ali, uzipita wekha uja, asapita amakusokoneza uja, uzipita wekha basi. Ndasirika. Walowapo pamenepo. Padusa pamene basi, ndikangoti ndapanga wina kuti ayipange so. Chifukwa even mmene mukunenera nkhani za nanyoni, kuti wina akanga ayipangenso ijeni imene ija, kumati ayi, nanyoni ndiye ayayi, osatheka. Olo kuti olo munthu uyo atati kapena iphani nanyoniyo, pangani create munthu wina ndi apange zimenezo. Apange zimenezo. Koma kuti angasithitse kuti ayi. Ayi. Amene abwere ndi zake. Abwere ndi zake. Koma asabwere ndi mtima kuti ndikapanga mmene amapangira Enifa. Ayi. Ayi, iye abwere ndi zake. Fuka akabwera ndi kuti ndikapange mmene amapangira Enifa, Ayi. ayaluka. Ayi, ayaluka. Koma abwere ndi style yake yake. Abwere ndi style yake yake, ndi mphaso iyi. Ena amanena kuti anthu ochita zisudzo kapena madrama kapena masewero ndi anthu olowerera, anthu osowa zochita. Anthu osowa zochita. Omwe mowa mwauchidakwa, osuta chamba, mahule, ongoyendayenda. Zinalidi choncho mmene ndikuneneramo kuti ndinali ndi boyfriend wanga mbuyomu amene ankanditenga. Anali ndi maganizo amenewo. Ndizoonadi, anthu amatero, koma panopo sindikukhulupirira, anthu anazindikira. Panopo anthu anazindikira kuti chimene chimachitisa inde okumwa mowa alimo mu drama, koma ifeyo kukwathu, ndizakunamizeni, kukwathu salola munthu kukwera stage atamwa mowa. Ngati wamwa mowa, ubwezedwa. Zija amachita ulo zomakhala ngati wamisala. Ayi, simakhala kuti sitinamwe mowa. Kungopanga act chani. Kungopanga act basi. Ngati wamwa mowa, kungoti waziwika kuti wamwa mowa, Sukwera pa kukwera stage. Sha. Ufuna ukapange zobalalika kumene Mesa kwakhala kuchotsa kuti manyazi pang'ono. Ayi, manyazi achani? Timanyazi pang'ono Ndi kuchotsa. zamasewera, ndi zamasewera. Ufuka chinthu chikuchichita, ndisakunamizeni, chinthu chikuchichita ndi luso lochokera kwa Mulungu, mphatso. Anakupasa chifukwa amasewero ena panopo umachita kuona tu ena tikakhala nawo kuti tikupanga nawo, umachita mmazozo kuti ukamapanga naye munthu amalimba. Kulimba kota. Ifeyo timazozo kuti munthu ende akundilimbira. Sakufewerera. Kulepera kutere kutere kutere, munthu isizi kuteka, akulimba tu munthuyu, si mphaso yake. Akuchita wangopanga chodzikakamiza. Zokuna zoti akuti amapanga zisudzo, nanenso nditani kodi, ndizipanga zisudzo. Koma mphaso imaoneka zona zoti uyu ndi mphaso yake basi. Ndipo ine ndimanena zoti ndi mphaso yochokera kwa Mulungu. Sinapite nawo kusukulu, sinapite kusukulu. Ndipo masewero opita kusukulu ndokuti oyendera kuti za sukulu ndimakaphunzira, ndimaphunzira kuchita masewero ndi mphaso chabe yokuti Mulungu angokupasa nzosiyana, chifukwa ife zathu zija suti inde timapanga ma rehearsal bunga ngati ukwatuti, timapanga ma rehearsal, komano sikuti ma rehearsal amatuluka mmene timatulutsira pa stage. Zosiyana. Bomba lina limabwera pamene pajapo, wekha amene ndikuzizibwa kuti ah, mzanga ikodi waganiza bwanji, koma umafunika ukhale woganiza mwachangu. Ndi mphasoyo. Oh. Wandiponyera bomba, ndingaliyankhe bwanji? Ndiyankhe bwanji? Nawenso uliyankhe iyeso. Ndimazozoti Kuti zinthu zatakasika bwinobwino basi. zinthu Ndimati zija. Kodi yenifa unaganiza bwanji kundipanga pamene pajapo? Ndimaona ngati tuine mwakuti mwakuti. Naona. Chifukwa chimene anthu amaganizira choncho, nanga si inuyo mati mukupanga sewero, komabe ifeyo poona timaona kuti ah, koma izi zimathera pa sewero pomwepa, ngasi madaba pamakhala mabanja pamene paja, pamakhala zibwezi pamene paja, kuona anthu ndithu kumasukirana ndithu, ndio madaba kuti koma awa Zathera pompa zimathera izizi. pomwepa, zimakhala bwanji? Ambiri amaganiza choncho. Ndipo chimodzimodzi munthu monga ngati tiyerekeze monga ngati nini nabe Manganya ndi Ruth Smith, anthu amaona ngati ndi banja. Anyoni ndi Linda Chatha amaona ngati ndi banja Banja. lenileni, osadziwa zokuti zapasi. Zochokera pa sewero, anthu kukanika kunena kuti awawa sizasewero iziya. Limene limakhala sewero, tikuyerekeza za mmabanja amene zimakhalira. Tipanga bwanji? Ndiye kuti uwe kukhala amayi, uwe kukhala abambo, tiphunzise. Simasewero okha kunena zoti anthu angosangalalayi, koma pamabwera chiphunziso. Izi, Ah. koma zimakhala mayi, zimakhala zovuta kuvomereza kuti anthu awawa kumvana kuka kumvana basi apapa. Zimachitika ndichoncho basi, timamvana pompaja, tikatereza tera pompaja. Basi. Alisa kupita kwache kwayo basi. Sikukazone kuti ande Ndeni bwera madzulo. Tinayambira muja pasewero. Ayi, mabanja ndapo mwe paja athera pompaja, pawairesi athera pompo, paujeni athera pompo. Izizi ndifukwa choti mwina ena amene akhoza kukhala ndi chidwi choti azipanga masewero, mwina ndipofunika amvetsetse, chifukwa mwina pamene samadzibwezera pamenepo, koma ine ndingakwanitse ndikakhale pa stage ndizikakhala ngati mkazi wa munthu wina, ngati mwamuna wa wina wake? Koma mwina luso. ine mwina singakwanitse zimene chazo, zimakhala ngati ndi za serious, it's too serious. Zimene zichazo tikumanga ngati timachita ndi bwana athu, ma director athu anali a Eric Mabede, malemu, koma timakwera nawo stage eti. Tikakumana kumene kuchako kulibe mwana, kulibe mkulu, kulibe bwana, kulibe uje. Chimene chimachitika kuti munthu uyambe kumatsuka, chifukwa awawa akazitenga zokuna zokuti ine ndine, kapena iweyo ukazitenga kuti nazo kuti awatu ndi abwana, sumasuka. Oh, sukwanisa. pa stage paja mwana kuti ukumangika. Eya, ndiye timayamba backstage, timayamba kuma rehearsal, timayamba kumene timakumana. Eh? Mmanena nkhani zanu za pauchiweniweni, nkhani zanu Kuti zoti mumasuke. muzimasukirana. Basi, nkhani za usiru, chani chani cha mwakuti aiwe mwakuti aiwe mwakuti aiwe mwakuti chani chani, kuti mukamakwera stage muja Mantha onse atha. Ngati kuti Chelsea Mphoka ndi bwana eti, Chelsea Mphoka ngati ali wantchito wa munthu wina mugulumu, koma ndi mwana kwa iyeyo, asachite naye mantha, asamutenge zokunazo kuti Ndi bwana. Ndi bwana, ndi bwana. Pasewero ndi wantchito pasewero wanga. Ndi wantchito wanga. Ndipo ndimunena ngati mene nene wantchito. Mmene ndinganenere ineyo wantchito. Kumunyoza, asamuope, kumutani, ndani. Amunyoza ntani? Eh? Ndiye zimayambira ku backstage, zimayambira pamene ife tikukumana ma rehearsal. Kamba nkhani zokuti aliyense amasuka, iwe chanchani makuti makuti Gemulana chanchani. Kumeneko. Palibenso ubwana. Palibe kuti bwana makuti makuti ayi. Iwe ndi wakuti ndi wakuti basi. John ndi John, Mary ndi Mary basi. Komano timakhala ni malire. Tikucheza inde kuti timasukirane koma tikhale ni malire. Nazoti komanso uyuyutu tisamfikirepo kuti mwakuti. Tikamaliza zasewerozi tikalowa ku ofesi, uyu ndi bwana wanga. Uyu ndi bwana wanga. Ndipo akhoza ana kundikalipira kutoka discipline, ndivomereze. Ndivomereze. Osati ndimakukalipira pa stage paja kana ntchito wanga. Zifukwa zimatheka zoona zoti wina ndikuchita mantha, ndikubwera kuti iwe sunachite zoti ine ndi wantchito wako, ukundiopa. Bwana ameneyo kukalipira bwana wako wa pa stage. Wa pa stage. Ukundiopa tu iwe. Tatiye ukabwere bwino. Ine sindimatengera kuti mwina muona ngandopanga za serious. Iya, tsopano izi ndi za ntchito. Ife sitikutengera izi. Kumasukirana. Tipumire kaye chifukwa nkhani izi ndizona zofuna kuzipanga process kwambiri. Nyimbo number 3 tachita Ned Mapira, tachita Ethel Kamwendo Banda, yachitatu ikhale ya ndani? Paul Banda. Paul Banda mpulogalamu ya Cruise 5. Zisudzo kuno ku Malawi pena sizimaoneka kuti zili pamene zikuyenera kukhala yayi. Ngati ngakhale kwathu mukuyenera idakalipo, komabe si imene inalili kalekale yayi. Magulu ambiri a zisudzo adafaifa. Ena anafuna kuyamba mkatimu anafaifa. Ayi Solomoni Peacocks, ayi wakumbana ndi inatha kalekale. Inuyo mukuona bwanji pamenepa? Ndizoonadi, tinene chilungamo nazo kuti panopo ngati kuli gulu la zisudzo ndi kwathu. Inda papa yazizira. Komano kuzizirako ndi chifukwa cha chiphinjo chimene tinali nacho. Chifukwa cha abwana athu Mr. Eric Mabedi. Ndiye tinakhala ngati kuti tapomako. Komano panopo tidakale mkati. Moti short nayo pa 16, 17, 18. Mwezi umene ukubwerawo. Pa Easter. Ndizoona zisudzo zalowa pansi. Zalowa pansi chifukwa chani? Chifukwa cha Malawi. Mazozo kuti anthu azisudzo fe timanyozeka kwambiri. Anthu azisudzo ife sitilemekezedwa. Sitinyadiridwa kuti tikuphunzitsa mtundu wa Malawi. Olo pakabwera zinthu amafuna wazisudzo. Tipange zinthu zija chimveke. Koma kuti amulemekeze wazisudzo uja kapena wazisuzoyo kapena tinene ndingo masula zoona zoti kunkhani ya drama. Azisudzo tili pamavuto kwambiri. Anthu amatitenga ngati kaya chani kaya. Wazisudzo tilekeze wazisudzo kuti wazisudzo ndikumakakhala mwangati pa renti. Ndikumalephera kupereka renti wazisudzo. Koma munthuyo mwina akumveka pena pake khandi ku MBC kaya ndikuti koma akuthamangisidwa renti. Chifukwa chani? Sitikulemekezedwa. Azisudzo. Chifukwa chiyambi chimayambika no aini ake anzikomu mumulemekeze munthu. Mumutenge kuti ichichi ndi chinthu chofunikira. Koma ife azisudzo ndisakunamizeni tikuvutika dziko la Malawi. Udapo kuona kuti ngakhale pa mawayilesi pamunanena zoti munapanga kuti kuferanji sero la pakanema pano likuona ngati linatha. Ngakhale pa wayilesi pamene masewero angapo akhala akubwera nkumafa. Panopo tikuyankhula pano sitingane kuti pa wayilesi pali sewero lenileni limene loti likuyenda ndithu la mphamvu. Mwina magulu apa majiga omwewa. Pa majiga amene lisewero lakalekale linangokhala kuti basi ndi mbali imodzi ya MBC kapena ya masewero ku Malawi. Koma kuti tinganene kuti titangochotsa pa majiga nkuyika apo, uwona kuti palibenso masewero ena. Eya, ndizoonadi. Ndizoona. Koma zonsezo mmazaza kuti munthu umalimbikira ukuona chimene ukuona kuti upeza kuphindu. Ulimbikira bwanji phindu kumene koko kulibe? Umalimbikira koma nangasi inde timavomereza kuti dziko lathu ndilosauka. Komano tisachivomereze. Kuti anthu onso azitipanga ife kuti ah, osauka. Zimakhala zinthu zomvetsa chisoni tu munthu wazisudzo, mmene ndakuwuzirani, kumathamangisidwa pa rent chifukwa chosowa ndalama, munthu wazisudzo kumwalira, kuyang'ana mmene bokosi limene akupita, zomvetsa chisoni, koma amachita zisudzo. Komatu mmene mukunenera apa, ntchito za azisudzo zilipo zambirimbiri. Kwambiri. Andi ali ndi udindo waukulu kuno Malawi. Pali mauthenga ambirimbiri ofunika afalitsidwe kudzera ku anthu azisudzo. Ndipo ndiye timafunidwa pa nthawi itiyo? Imeneyo. Pa nthawi imeneyoyo yoti tiphunzitse mtundu wa Malawi. Ayi, kuli chisankho. Kuli Tengani chisankho. amasewero. Ndiye kumatuluka adi maguludi, timapanga zisikucheni. Magulu alipo tu. Komano nkhani ndi ndrama, chifukwa chinthu kuti chiyende ndi ndrama. Koma anthu amati ndalamazo zachani? Kungokwera pa stage, kulalatala, Wazisudzo, kumenyana chachani, menyana, ndo basi, azipita. kupavala dzibiya. Basi, ndiye ndrama zachani? Alandire zachani? Soma munthu uthandizirike. Ine paline pano ndili ndi udindo waukulu. Ndili ndi mwana, ndili ndi zizukulu. Ha? Ndiye nayeka ndalamazo zigwire ntchito, andipase ndalama zigwire ntchito. Chabwino, inene kwa ineyo eti nimati bolako ati nkhasako eh. Nkhasako. Nkhasako. Komano kwa ineyo zisudzo mmene ndinayambira 1991 kufika tsiku la lero, ndimene ndilili, ndimazimvera chisoni. Komano ndimayerekeza ndi anzanga amene ndili aliso azisudzo. Ineyo chabwino, ineyo nyumba ndili nayo. Nyumba ndinayipeza cha ine ndinayipeza kwambiri, ndinayipeza nyumba chifukwa cha Muzisudzo zomwe. Muzisudzo, koma ku ADRA Tikuferanji. Sizineno khala choncho yayi. Sizikaneneka kukhala choncho, ndipo olo ine paline panopo zaka muganize namba 1991 kufika tsiku la lerolo, ndinayeneka kusiya zisudzo chifukwa chona zoti ndapeza chani, koma tikukakamirabe mzisudzo muja chifukwa cha umphawi. Yakhala ngati poti kakangolowa kapita. Kapita uko, alowa kupita. Kukanika kusiya munthu chifukwa choti ino. Ndipanga chani? Ndikasiya ndipanga chani? Palibe chimene ndingapange. Kuti bwino ndizingopitirira. Ndifakenso pano pamati pakabwera mwana kuti afuna ayambe uchene nkhwinyano, ife akuluakulu uno Andilanda malo. Andilanda malo. Andilanda malo fane kudyera momwemo. Maona. Momwe muzalimbikitsa kuti adayinulowani ife titulukemo. Ife tituluke. Ife tapangako zathu. Tapanga, mukuona? Chifukwa ilo tauza bwanji ana kuti ifeyo tapanga, chifukwa chona zoti tili ndi pena pake pona zoti ah, panopo ndikasiya izi ndizikapanga Podalira zakuti ndili napo. zakuti. Artist akuyenda pansi kuchoka ku ujeni mwina ku MBC kuja, kuyenda pansi kufika mtown, ndikumakwera basi yako no kumapita kuja kusowa ndalama yochokera pa ujeni pa MBC paja nkulowa mtown. Artist otchuka kwina kulikonse akumveka, ngakhale maiko akunjawa ukumveka. Ine ndimamvera tu anthu ere, "Eh, takuonani pakuti takuonani ujeni yanu yakuti yakuti yakuti." Munthu ali kunja, koma umpeza munthu akuyenda pansi. Ndimakumbukira ine nthawi ina yake ndinayenda pansi kuchokera ku roundabout ukafika ku MBC. Taganizani, so ndalama ndikubwerera kuchoka ku MBC kupita ndikubwera, ndikufika kunyumba kuja ndikungotambalala, miyendo yatupa. Ndatopa ine. Ndatopa kuyenda pansi mango njira monsemo ndinkangolira tu. Kudzimvera chisoni. Kuzimvera chisoni. Artist otchuka pena paliponse. Ukangopita apa chanchani, ine ndizakunamizani panopo ndeni mayendera ndalama. Olo munthu akangoti, "Ii, ananyoni chanchani, tijambulise," andipase 2000. Ehe, sindingajambulitse ulere. Sindingajambulise ulere. Ukufuna ujambulitse ndine facha? Jambulise. Ayi, ndimakuvera ndine, chanchani, ndimakukonda ndi chanchani. Ulipira. Sindilolayi, ndipase 2000 kuti ninuyo ndini mutenge chithunzi, ndipaseni 2000. Ndinokwiyaso kwambiri. Ah, ah. Ah, mpaka na chithunzi mpaka 2000. Ah, ah, ine ndimalandira 2000. Ah, ngakhale lero lomwe kunuku ndalandira 2000. Chifukwa chojambulitsa? Ah, ah. Ah, ndengoti Mati chikhale chithunzicho. Eh, ndiye basi, inenso ndipita nayo nkhope yangayo. Nanga ngati ndine ndafuna ngati Nanga munthu atanenera kuti ndili ka 200? Ayi, tsopano 2000 ndangopanga kuti pamene malekezera. Oho. Yetu. Koma munthu akozopereka yopichera. Basi azikokutenga chanchani, mwakuti mwakuti chanchani. Ah, ayi. Eh, koma ndizowawa pena Ndi pake. zinthu zowawa. Eh, iwo azikaonetsa anzawo. Ndajambulisa Iyo mene mukuyenda kupitira ndi wapasi kupita ku nyumba. Ukupita ku Ukagona nyumba. ndi njala. Ukagona ndi njala. Anthu azikashayinirana. Ah, Ndi ine ndimathokoza kwambiri ausi chifukwa chonditenga ataonera kwathu drama guluseyo ndikundipitisa pa ujeni patikuferanji patikuferanjipo. Nthawi imeneyo timalandira 10,000. Timati tikapanga 10 ujeni tikuferanji 10,000. 10,000 imene amanditenga pa wiki, kuthandiza zoti ineyo pa mwezi ndimalandira 40,000. Eh? Ndimene ndinamangira ine nyumba. Ndimene ndikuti akamati ukuku kwa ananyoni imathokoza inde zina ndalama zinazo zimalowabe pang'ono pang'ono, koma chachikulu amene anapangisa ndithu foundation kuti mwakuti ndi Adra House. Komanso kupatula pamene mukunenapo, koma ngakhale kuti mmene mukunenera kuti anthu tsopano adziwe kuti munthu uja ndi uyu, ndi uyu, kuphatikizano nkhope ndi mawu ndi kuti mawu, oh, munthu uja ndi uyu, kuona kuti luso lija lusura amangolankhula kuseri kwa microphone, Ayi. ngakhale pamaso ndi munthu waluso. Anthu anadziwira pamene paja. Eya, anadziwira pamene pajapo. Maona. Kodi anthu ena, makamaka aakazi, amaona ngati kuti kukhala muzisudzo kapena kumachita zisudzo umakhala pa chiopsezo kuti anthu ena azitha kumakuchita tizipongwe tina take futi ndi wamkazi, mwina azifuna agonane nawe kapena akugwiririre kapena kumakukankhakankha iwe nkumaona kuti, "Ah, koma ti izizi I think akundipanga foti ndine wamkazi, munthu wamuna sangampange izizi." Ino experience yanu yakhala yotani? Zimenezo zodi ndizoona, zimatha kuchitika, koma ukakhala iweyo ofowoka ndi zinthu zimatha kutani? Kuchitika. Kuchitika. Koma ineyo kumbali yanga umaona iwe munthu, tiyerekeze monga ngati mwina ulikungwirira munthu ntchito, ndi apezekenso zokunazo kuti akhale mwakuti mwakuti wagwira ntchito, malipiro kuti akhale ati ogwirira ntchito kapena azimenezo zakufuna. Ndi zinthu zosakhala bwino. Nanga si munthu ine kungoti kungondipanga ine ndi ayaluka munthu. Ah, ayaluka penaso tamaonaso penaso vuto so limakhala ifeto azimayi. Makaofoka. Aa, ndi mmene ungampangire munthu ngati ukumuonesa green light, apanga cha Alondola pomwepo. Eh, amadziwa zoti uyu, ah, uyu mwakuti zikhoza mwakuti. kutheka, koma uyu yekha uyu. Eh, ine amanena anthu kuti ndimayenda okwiya, koma simmakhala kwiya, ndimakhala ndili bwinobwino, ndiye mwinaso pena pake ndi bwino chifukwa nanga si munthu uja amaopa. Eh. Mmene mwanena nkhani yokwiyayo, ena I don't know kuti inu experience ena yakhala yotani, anthu amakanika kusiyanitsa pakati pa chimene munthu umakhala pa masewero ndi chimene uli moyo mwako. Zikomo kwambiri. Anthu amalephera kusiyanisa. Chimene ndingakuneneni zoona zoti ama ndikukuvomerezani kuti amalephera kusiyanisa. Ndikukumbukira nthawi ina yake ndimakhala kwakhama pa rent. Ndikukhala kwakhama kuja, ndinafuna kuchoka nyumba imene ukalowa nyumba ina. Ndipo uku ndinasazika. Ndinapita kukafuna nyumba, nyumba ndakayipeza ati pananthuka. Ngati mupadziwa pananthuka, ndayipeza nyumba ija, ndalipira, ndanyamuka, ndapita kuja, ndakasazika, si nyumba ndayipeza, ndikusamuka mwakuti mwakuti amasana tibwera tidzakonze nyumbamo kuja, talongeza longeza zinthu. Nachoka masana kuti ndikakolope nyumba, tikayike makatani. Nanyamuka ndi ananga ulendo kupita kumene kuchako. Kupita kumene kuja nakapezeka zoonazo kuti alandlord aja akuti, "Ah, basi simulowa nyumbayi." Chachitikaso ndi chani? "Ah, basi simulowa nyumbayi." Aya amayi, chachitika ndi chani? Uku ndasamuzika, ndiye kuno ndinapereka kale ndalama, chavuta ndi chani? Ala, ndamva kuti ndinu ananyoka. Eh, ndineyodi. Ndine ndinanyonuja, ndine akuti, "Ah, inu muzilipira rent, sinde kuti mwezi ukangotha basi inu muzingoyimapo la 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 la." Ine mpaka ndabwezeredwa ndalama. Aya, sizo. Serious, ndabwezeredwa ndalama. Akuti malalata inu. Malalata inu, muzipereka rent inu. Ayi, sakutha kutani kusiyanisa, ine kulephera kuti imeneja ndi ntchito. Ndi ntchito. Sikuti kapena kuti ndimapanga zimenezo. Aliya. Ayi. Kulata kumene kuja ndi kuti ngakhalenso moyo mwenimweninso ndimene Eh, mmachitira. Ni mmene mmachitira. Nabwezeredwa ndalama, ndikubwerera ndananga ndizikolopa. Kupita. Zochitika zimene osatiso zapasewero. Osatiso zapasewerewe, koma kundikana. Ndinu tamva zoti ndinu ananyoni. Kumene ndikuchokapo akundiyamikira una zoti ayi petu mmene timapangamo sitimaziwa zona zoti inu khalidwe lanu ndilotero. Takhala nanu bwinobwino. Takhala nanu bwinobwino. Palibe kuti chani chani. Hayi. Uku ndi ukanenedwe zona tamva zoti ndinu ananyoni. Sana kufe nkonitu koma mukulala Singakhale nawo anangomva mu wireless kuti amalalata. Somukwaziwa amenachi ndi ananyoni. Kotero kuti mukhoza kumulimbikitsa munthu wachichepere amene ndi wamkazi amene akufuna ayesere kuzisutso kuti achite, koma achite chifukwa chani? Popeza inu mukunena apa kuti phindu mulibe, anthu amakukanizani nyumba, zinthu zimakhala motere. Achite. Achite lusasalikhazike. Achite mwina nkutheka zoti zinthu zitha kusintha pa iyeyo. Izi ziphinjo zitikumana nazo ndifeyo, koma pa iyeyo mwina zinthu zitha kusintha. Achite basi aonese luso lake. Suti kapena kuti timakumana ena ndi mabungwe abwino amene amatigwiritsa ntchito. Zimene zimene chifukwa choti makolo ena ali pa chipsinjo kwambiri foti mwana wawo akukakamira kuti afuna achite zisutso. Ndipo iwowo amaona kuti ayi chonde mwana wanga usapite kumene kuti akapanga zinazi koma izizi ayi. Ndiye pali nkhondo imene yakulimbana nayo. Mwana akufunitsitsa akuona kuti iyeyo mumtima mukuwira ndi ngati mmene munavutikira inuyo mutaone anzanu ali pa stage. Kuti ineyo ndikhoza kupanga izizi koma makolo aone kuti no, not in my house. Iwe sudzakhala wazisutso iyayi. Ayi ine ndikungowapempha makolowo amulole mwana. Sakuziwa tsogolo la mwana. Eti? Sakuziwa tsogolo la mwana kuti. Olo ife inde tikumana ndi ziphinjo komabe tikukhala. Tikukhala ndithu. Momwemo mopangamo tikukhala. Ndi mlendo wathu mpulogalamu ya Cruise 5. Enifa Chiwaya ambiri mangodziwa kuti ananyoni mwaonera masewero osiyanasiyana, ena munaonera pa stage ku Kwathu Drama Group kuti kuferanji komanso pamajika anapangakonso ndi Izeki ndi Jacobo ndi masewero ena ambiri otchuka kuno ku Malawi. Lero ali pano pa Cruise 5 kufuna kuti asankhe nyimbo number 4 ikhala ya ndani? Grace Chinga. Grace Chinga katswiri woimba nyimbo za uzimu kuno ku Malawi. Malemu ifa yake naliwawaso kwambiri. Yodzidzimutsa kwambiri. Kwambiri. Mpaka napana mawe samamvetsetsa kuti zinakhala bwanji. Olo pang'ono. Inenso nali mzanga kwambiri. Ndagulisira limodzi kaunjika. Oho. Asanambe kuimba. Akuyapanga chimbali chake choyamba. Kuti amagulitsa kaunjika Grace Chinga? Timagulisira tonse limodzi kaunjika ku Chirobwe. Oh. Tagulisa limodzi. Akumanena kuti ase ndikufuna ndiyesere zoimba ipa. Ndiyesere zoimba ndikapanga ujeni yanga. Inenso Grace. Ata ndizongogulisani kaunjika. Koma ine ndili muzisuzobe. Tipumire kaye ndikuimba kwa Grace Chinga mpulogalamu ya Cruise 5. Ino ndi Cruise 5 ndipo lero tikucheza ndi ananyoni Enifa Chiwaya amene achita zisudzo kuyambira 1991. Koma pamenepo ndiye kuti mwina kukwera pa stage kuyamba kupanga zisudzo, koma before that anali kupanga beti zisudzo mumaprimary umu kumapanga apa ndi apo. Ndipo ukaona 1991 zisudzo zimene zimayamba kumafika kuno timaene okhala ngati kuti tikukwera kumtunda, koma zooneka ngati tikutsetsereka chifukwa zinthu zimene zinalili 1991 kapena tingoti ma 90s ndi mmene zakhalira ma 2000 muno sizikuoneka zolimbitsa mtima ayi. And anthu ena amathamangira kuloza chala boma. Ine sindikufuna ndilenge nawo gawo pambali imeneyo, koma ndikufuna ndimve kuchokera kwa munthu amene ochita zisudzo kuchokera 1991 kufikira pano tikuyankhula pano. Munganenepo chani kumbali ya zimene boma lachita kuti likuthandizeni kupititsa patsogolo luso lanu? Mwati anthu ambiri simufuna kunena kuti boma. Ine sindikunena nawe. Simunena nawe. Koma ine ndineneko. Ku nkhani ya inali French kachayi. French kachayi anali malo abwino. Ife ndamene timadalira kuno ku Blantyre kuti tili malo abwino amene timachitira zisudzo. Komano panopo malo aja anawonongeka. Koma bomalo linayambira kalekale. Ine ndikunena pano. Bomalo linayambira kalekale kuti likonze chani kuti French culture. Likonze French culture ichayi ikhale bwino kuti anthu tizipangira zisudzo. Koma mmene linayambira boma mpaka na tsiku la lero ife sitikuchita panopo inde zisudzo zalowa pansi. Kumbali inaso ni nkhani ya malo. Malo ndamene akusowa tikachitira kuti. Zisudzo malo akusowa, tipite Lilongwe. Monga tife yakwathu timakonda kukali kuti panopo kali kuti ija zija zinachitika ija inapya. Inapya. Tilibenso malo ena. Malo enawo tikapita zosakhala bwino, chifukwa tisaname, ife fanzi yathu siyo kuti ndi fanzi ya pansi ya iyayi. Amabwera anthu mabanja awo. Mwina anthu ena ukatenga azimayi awo kunyumba, chanjani, tiyeni mukaonere kwathu drama group. Nde tiyelekeze zona zoti mwakapanga malo kuti pomwera mowa, chani chani, ndi munthu wanyamula makolo ake apita kumene kuja amowa luku, zingakhale zinthu zabwino? Ayi. Malo akuti sowa abwino ngati mene inalili French, mene inalili Kalikuti. Munakambaponso nkhani ya malipiro kapena kuti ma ndalama zimene anthu amakulipirani. Tingatani kuti anthu azipereka ndalama zogwirizana ndi luso limene muli nalo? And apapa mwina mukhalanso kuti mukuyankhuliranso m'malo mwa anthu aluso ena, chifukwa oyimba kulira kwawo ndi kumodzi komweko, azosemasema kulira kwawo ndi kumodzi komweko. Tingoti anthu amene ali ndi luso losiyanasiyana, zimaoneka kuti kumalawi kuno anthu samapanga appreciate luso, amalolera kupereka ndalama zambiri kwina, koma akafikano amati inu awawa kabajeti kawo pasanokhala ngati kena kongophatikirako chonchi. Ndiye pamakhala imakhalanso yokunazo kuti ntchito yomwe wayipeza ndi wina. Eh? Komano anthu aja akunena zona zoti tikufuna wakuti, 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 kapena afuna ujeni amene amapanga programu yakuti amene watigwirire ntchito. Samacha sitimachaja ife, amachaja ni ndani? Amachaja ndi munthu uja. Eh? Amene wakhala ngati wapeza ntchito ija. Ha? Komanso munthu uja kuti atifikire ifeyo kunazoti kodi pa ntchitoyi inuyo mungapange kuti mutipasani, tikupasani ndalama zingati? Sizimachitika. Mmene waganizira ndimene ata angofika. Angofika ino. Pali ntchito apa. Pali ntchito, ndiye chani, chani. Patete malipiro ali chonchi. Eh, ali chonchi. Ah, ujeni play imodzi ndi mwakuti mwakuti. Ogwira ntchito ndife. Osatifunsa bwanji? Osatifunsa bwanji kuti mukufuna tifuna mwakuti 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 mwakuti? Imene zonse timadandaula. Tikugwira ntchito ndife. Ayeneka kutifikira ife mwina kapena asanakauze anthu amene akufuna kumpasa ntchito, atifunse ka ife pakukhanga pa ntchito pena pake, koma anthu osinagwirizane nawo, kodi inuyo muzafuna ndalama zingati? Akamakachaja ukoko azakhale aziziwa zoona zoti anthu aja ukagwira ntchito aja akufuna ndalama mwakuti. Kulinso opereka aja azikhala ndi chithunzithunzi cha zimene inu mumayembekezera kuti mulandire. Eya. Angasi mwina opereka wamwana ngati kuti awa zimachajawa zindeti ndizidziwa kuti mwagwirizana kale kumeneko. Tagwirizana kale, zimenezo zimakhalira. Tikuyandika kumapeto kwa kucheza kwathu ndi Ananyoni, amene mukucheza kwathu anthu ambiri mumati mukamatchula tsopano mumati malemu wakuti wakuti, malemu wakuti wakuti, mwaluzatu anthu ambiri mkati mwa Anthu ndimemo. ambiri. Kanene kunazo kuti mwinaso kwathu drama group ambiri apita. Ambiri apita. Zimakukhudzani bwanji zimenezi? Zimatikhuza kwambiri. Nanga si maziwa aliyense akamakhala tikamakwera stage ija timaziwa zona zoti wakuti wakuti ndimalumikizana naye pakuti wakuti, umaziwa zona zoti fuka iwewe pa iwe wekha sungatchuke popanda nzako kuponyera mpira. Ah? Nzako ngati wakuponyera mpira ndi pamene iweyo munthu umatchuka, umaziwa zona zoti wakuti amandiponyera bwino mpira. Ah, wakuti amandiponyera bwino mpira, ndikati akanditere ine ndimatere, akanditere ndimatere. Lerolo palibe. Zimatikhuza kuti anzathu ambiri apita, asikira kuli chete, koma nangati panga bwanji? Moyo kuyenera kupitirira basi. Eh, popeza ingakhale Baibulo inanenazo kuti munthu azabadwa ndipo azafa, ndipo ku mawu okuti kufako anawonjezerako kuti ndithu, kusimikiza. Adzafa ndithu. Azafa ndithu. Simopenekera yayi. Ayi, simopenekera. Ife ulo munthu tamkonda, koma Mulungu wamutani kodi? Wamukondetsetsa. Wamukondetsetsa. Palibe kuchitira mwina. Koma ndi zinthu zowawa kuti panopo tasala anthu ochepa. Mukuziwa posachedwa apa ataluza a Eric Mabedi, amene anali bwana wathu, director wathu titero, a Eric Mabedi. Panopo tikukamenya show yoyambirira chisiyanirane ndi amabedi. Show yathu yoyamba ndi imene ikubwera pa Easter. Koma taluza anthu ambiri, taluza Eli Mabedi. Choyamba tinaluza Charles Severe, amene anali mwini wa gululo. A Charles Severe, a Eric Mabedi, a John Nyanga, Esther Jekete, Augustine Mauwa, Christopher Chiwalo, Winnie Muhetsiwa, Jack Piri amene anali munyapa. Ambiri. Mese Nthenda. Ndi anthu ambiri amene atsikira kuli chete, amene tilipo ndi anthu ochepa. Tingana kuti ndi ineyo, Charles Mphoka, Linda Jata, Eva Simbewe anapita, amene anali chija ali mu Tikuferanji. Anyoni amene Anyoni. Apa agulu ilili malitchula kwathu drama koma nokuli ku MBC kuli anyoni. Awa anali anasuweka. Awa anali agrosaliwa. Uyu amaimba mayina anu na Janet Magubayo. Ambiri. Isiku yakuichete. Kutsogoloku mungakonde chitachitika ndi chani? Chifukwa inuyo tsopano ndi mmodzi mwa anthu amene ali mu mbiri ya nkhani ya zisudzo kuno ku Malawi, ndipo mwina ena atamva kuchokera kwa inu pempho kapena kuti appeal kwa anthu, mwina akhoza kuti tate ndichitepo kanthu. Inuyo mukhoza kusangalala ndi chani kutsogoloku, mwina ka 5 10 years, ka 15, kuti olo inu mutamamwalira mudzamwalira mukumwetulira kuti ine ndikupita, koma mmene ndikutuluka mu dziko muno ndikuona kuti kutsogoloku kukubwera kuwala? Poti munthu sudziwa usiku lako lopita. Mmene ndikhoza kupita kuwalako kusana ndisakukuona, ndikukuona komwe. Mwina apa tikucheza apa, kupita ukamva zokuti ananyona jatu mwakuti mwakuti. Komabe nakakondwa zona zoti choyambirira boma litiganizire ife anthu azisudzo, makamaka anthu amasewero. Tikanena mpira, ayi, iwo ali pabwino. Ama ndi amamiliyoni. Mpira ali pabwino. Mapuloti ndi mapuloti. Ampira ali pabwino kwa basi. Mipikisano yambirimbiri. Komano atiganizire ife kunkhaniso ya malo. Malo aboma konsekonse madera mwina ndi mwina kuti azisuza azitani azira. Komanso kwa anthu amene amatipasa ntchito, tiyayamikire, amatipasa ntchito, komano aziyamba atifikira nazo kuti apali chakuti chakuti. Sindingayankhule zambiri, komano pali chakuti chakuti, kodi inuyo pamene popo mungafunire bwanji? Akamapita ukoko azikhala zonazo kuti anthu aja tagwirizana nawo chakuti chakuti. Boma lionesese zonazo kuti munthu wazisudzo amene akumona fuka mmakomomo muli anthu azisudzo. Koma kuti atani, kuti atulukire poyera ndi zinthu zovuta. Ineyo ndimangoyamika, timangoyamika Mungu kuti ine anandidzeresa mofewa. Ndichosauko wina kungosangalasidwa nani kunditenga kundipitisa uko, wina sukundisangasidwa kunditenga kundipitisa uko. Komanso pali anthu ena makomo mmamizimo muli anthu azisudzo okuti somwina kuyimaso apo iyayi, ngakhale wena okuti amaoneka kuti ndi azisudzo, koma akabwerano kuona maikija ndikumaopa. Koma pali enanso olimba mtima, limene tikunazo kuti imakhala mphatso eti, fuka munthu ngati ili mphatso yako, maiki sungayope. Ndiye ngati ukuyopa maiki, ndiye kuti si mphatso yako imeneyo. Koma pali anthu ena mmakomo, mmamizimu, amene ali ndi mphatso, ndi amene achawo atayesesako kuti ngati mene amapangira mpira. Ampira samapita mmaujeni umu kutenga anthu kuti ati kaya mumati chani? Maligi ang'ono ang'ono. Ang'ono ang'ono, anthu kubwera nawo ndikumatengano chanjani. Mwakweza pang'ono pang'ono. Azisuzo alipo magulu a mmamizimu kuyenda angati angakhale ndi nthawi ito. Nkhani yeti fuka tisangoapanga kuti boma linga azisuzo achamba amowa chanjani. Mawu otsiriza kwa azisudzo tsopano. Inuyo mwakhalamo, mwaona zimene zawononga anthu azisudzo ndi zimene zateteza kapena kupitiriza patsogolo azisudzo. Atani munthu wazisudzo kuti luso lake lituluke bwinobwino komanso kuti asawononge moyo wake? Ine ndikungopereka uthenga kwa azisudzo kuti azisudzo tilipo. Koma kuti tisanyozeke, tiyeni ifeyo eni ake tizisamalire, tionese khalidwe labwino. Kaya tili pamalo, tionese khalidwe ndithu lokuti ndi zimene timachita zizikhala zinthu zosiyana. Kaya ngati umachita zinthu zabwino ukuso, tiye ngati uli mbali yopanga zinthu zabwino, tiye tizipangani zabwinozo, tipitirize. Ngati umapanga zinthu monga ngati ine ni malalata, zambiri mbali yambiri amandipasa yolalata. Ngati ni malalata, sikuti ikhale ukusa zingoti ii mwakuti fo umakumana nazo kuti ii mwabwera panopo, ii akulalatiranitu. Eh? Aziona kusiyanisa kuti ii koma awawa ndomwaja fo ine anthu amanena kuti ayi ine inu sana nyoni. Ah, ndi wina amene Inuyo ndi wina, ayi. Chifukwa munthu amene ndikumuona apa ndi wina wina. Iye amapasa iyo chimene mwapatsiramo chifukwa ya mmene ndimakhalira kumalo uku eti. Sikuti uzitenga ntchito ija uziyipanganso kumene umakhala, kumene umakumana ndi anthu. Chimene ndingalangize ndi chimenecho. Za ntchito tafika, za ntchito tiyeni tipangeni za ntchito. Zatha ya ntchito ija, tiyeni tiloweni kukhalidwenu labwino. Ngati timapanga pa zosakhala bwino, tilowere, chifukwa kumakhala kuphunzitsa, sikuti ndi mmene iweyo umakhalira. Ndiye tiphunzitse, koma ifenso mmadera mwathu tizipanga zinthu zabwino kuti ndi maphunziro athu aja azigwirizana. Inuyo mmapemphera kodi? Anthu akhoza kulolani kutchalichi kuti ayi, mpaka nakupatsani udindo? Ah, si olalata, si olalata zokha zokhazo. Ineyo ndimapemphera udindo, koma ndimaukana. Mmaukana? Eh. Chifukwa cha? Ah, udindo ndimaukana chifukwa cha ife azisudzo, nanga si ntchito yathuyi kwenikweni ndi ma weekend. Ndiye kuti munthu ukhale ndi udindo, izipezeka zokuna zoti nthawi zambiri sumapezeka. Koma ayi, ine ndimapemphera. Ndini mafunso otsiriza amene ndafuna kuti ndikufunseni, amene muzungu aka kuti e kapena ayi. Koma poyamba ndafuna mundiuze dzina lanu lonse ndi chiyani? Dzina langa lonse? Dzina lanu lapansongo. Dzina langa ndi Enifa Memory Chiwaya. Muli ndi ana? Eh. Muli pa banja? Ayi. Futi munawombako? Ayi. Sindamve kuti ayi kapena e. Ayi, koma mfuti wake tutu umene. Iye ayi, futi basi, futi yowombera nyama simunaombera? Munagwako mchikondi? Ah, munthu nchonchi. Mukung'ung'udzatu ananyoni, ine ndikufuna kuti Eh, papo mchikondi. E kapena ayi, munagwako mchikondi? Eh. Nkhuku munaphako? Eh. Ndewu munachitako? Eh. Operation mudachitako? Kuchitidwa uku. Kuchitidwa? Eh. Munagonekedwako mchipatala? Eh. Munaperekako magazi? E kapena ayi? Ayi. Fodya wachamba munasutako? Mukoza kusutako fodya wachamba? Ayi. Mowa munamwako? Eh, no. Mowa mumamwa? Ayi. Munaswako mtima wa munthu? Ayi. Tiyimire pomwepo, ndaona mukusuntha pang'ono. Ananyoni, mayi Enifa Chiwaya, tathokoza kwambiri kwa cha nthawi yanu. Azikomo kwambiri. Ndikufuneni zabwino zonse pamene mukupitiriza kuchita za zisudzo, komanso mudakachitabe zisudzo apa munena kuti ayi, tikhale timasewero apa, tite. Tikakachita ndi. Timalize ndi nyimbo ya ndani? Malizani ndi nyimbo ya Billy Kaunda. Billy Kaunda, nyimbo ina iliyonse? Iliyonse. Nyimbo ina iliyonse ya Billy Kaunda. Tangomenya za Malawi zokhazokha mu programu ya Cruise 5, kuona kwa mlendo wathu a Enifa Chiwaya, kapena kuti Ananyoni.